A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts, chapter 3, from verse 11 to verse 26. When dem reach di place weh dem call Solomon Porch, dat a one walkway weh have one house top over it. Di man did still a hold on pon Peter and John. All a di people dem did shock. Dem run together go weh Peter and John and di man did deh. When Peter see dem, him seh to dem seh, "All a unu Israel people, weh unu shock so fa? Weh unu tan up a look pon wi so fa? Unu think a true wi powerful, or true wi good inna God eye, mek da man yah walk? Di God fi Abraham, Isaac, and Jacob, di God fi wi father father dem, him big up and gi nuff respect to him servant, Jesus. A da same Jesus deh unu gi up and turn unu back pon in front a Pilate, even though Pilate did mek up him mind fi let him go. Even though Jesus always serve God and do weh right, unu turn unu back pon him and ask fi dem let go one murderer instead a him. Unu kill di one weh gi people real life, but God mek him come back alive. And wi see all a dat wid wi own eye. A Jesus power mek da cripple man yah get better. So, weh unu see happen today only happen cause wi believe inna Jesus. Unu can see fi unuself seh Jesus power mek him better. Now, mi bredda and sista, mi know seh unu and unu leader dem never know weh unu a do. But long before it happen, God tell him prophet dem seh di one weh him woulda send fi save people woulda suffer. And a same so him mek it happen. So turn weh from unu sin. Beg God pardon and come back to him, so dat him wi tek weh unu sin dem. Unu fi do dat, so di Lord God wi send one time fi unu spirit rest and get strong. And him wi send Christ Jesus come to unu. Jesus weh him pick fi save people. Jesus haffi tan a heaven till di time come fi God mek everything new. A dat God mek him prophet dem tell people from way back when. Cause Moses did seh, 'Di Lord, fi unu God, a go raise up one prophet like mi. Da prophet deh a go be fi unu, and him a go come from amongst unu owna people. Unu must listen and do everything weh him seh. God a go turn him back pon anybody weh nuh listen and weh nuh do weh da prophet deh seh. And dem nah go be part a him people no more.' And all a di prophet dem, from Samuel come down, talk bout di sitten dem weh a happen inna dem time yah, long before dem happen. Unu a di prophet dem pickney. And God did mek one promise to unu father father dem. And da promise deh a fi unu. Him tell Abraham seh, 'Mi a go use fi yuh pickney dem fi bless all a di people dem pon earth.' So when God raise up Jesus, him servant, him send him come a unu first fi bless unu. Him bless unu when him cause unu fi turn weh from unu wickedness." A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.